Rangi lalanna untuk nelolong ngeruar pongan la ta'ala untuk salama di suri kampung tong-tong ta nomor sidi pada makarisuk ya pada makaris tak keresui atu tungan linota tak keresui atu tungan akhirata ya. Makanya pun ketakuan kakalolok kue jalalan bu manji tau kutumba kitanya aja ya nah karena itu hadis ya agar hadisnya dua tu tahu di sisa namanya lupung Allah Ta'ala ya dulu nomor sidi tahu kutue nomor dua tahu baki tangai mabila pun di pamasin lupung Allah Ta'ala itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sinina papuji makoto parupe mangipuji ya. Si tungat-tunganna si dimo amula melanganna. Napunai pong Allah Subhanahu wa taala. Puanna sinina alangi lololis. Jadi ia tu pun Allah Subhanahu wa taala pa bu ia tu mapunai manang isinin na alangi lololis. Jadi ia tu kata kulinoi pakang kami. Ya ruaran parangi naringi pun Allah taala na pindrangami. Ya, walaupun dia merigaga tu makada si puasa punna termasuk nyawata pinimatan rewen kana ilana tu dinotai. Alladhi halakal mauta pung pamatingingi sinina anu purai na paturi libuk na yatanay. Jadi ya tu ngalinoy pak pasti matanyang amatingat di na disala. Ya. Pada tuha matasya ku kurioro makanya itu kong kataw mate manasang kadapiri. Diniri sama kada kon remondo ternyata kendre jor dapina pur deno kong kamu panlawangan na. Kui mancira. Jadi itu Pak ya ke 10 nesona mariawala dan ke 10 sidi ka matasya. Ya. Magai migmat matoni jeta. Dia balu aku mayukum masanu amala untuk ipali sutawe masana pada toha purai nak karesyukurin. Makanya kau meluki masana aku matiki tak karesyumi manikulin. Apa iya aku maki tapi mata tanah pakai mata masalah akhirat tasassa tu ali tadi itu gaga tabawa di sudi gaga tadi pak. Makanya mumpun na pinrangan mo po Allah Ta'ala sunga di itu na paja si paringarang si pakai sari kemangi aga pura ipugo DC na tarima lampu po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutakku besok ipugo dosa itu bakal insyaallah dampang po Allah Ta'ala maga tanna to marisima. Tanna puro mana almarhumah Hajja Dalma. Hajja Dalma ya. Nasabat tahu biasa mesti kata salam ya dampang sini nata salamna. Itarima lampu sini na amala medisina ni sagene yang unron dari alam bahasa. Ya ni pasabara pad di mundin insyaallah. Sini nama sabi kedere ya ku ngabicara ki masalah mati apa masalah waktu tu bawa kullu nafsin zaikatul maut sini nama kinyawe adi mundrina capurna kumanang amaten ya justru ya ramaten nge wali kulli ummatin ajalun izaja ajalum la yastahiruna sa'atan wa la yastaqdim ladanna rahasia kapung Allah Subhanahu wa Ta'ala rahasia kawattuna narasiakan onronna narasiakan pasabarna. Jadi dia itu gak pak temisang makara okimun romatu mate aku atau nasabari iya tuh waktu walaupun biasa jadi kadang-kadang tuh tahu tanah periode kurang sakit makara mana kita ayo kuni rolak ternyata ya rotau malah saya dia namelo kude ni palis lo bolana ok bolana mate. Unrun rahasia kan apa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pasti ya kena tuju kici di masalah
ipalisu lori Allah subhanahu wa ta'ala. Sini nama sabi kedere narima kana naro alladzina iza asabatu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya kono cu da tuju kici di musibah utamanya masalah amat ingang ipodai si kanjan na ipahapa. Ya pangkatu tau podai dina pahang. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Polikir ripong Allah subhanahu wa ta'ala natulisu pe maripong Allah ta'ala jadi itu kumati pakta mati nak tapi pun nanami memumalen wadi masara pena di tabaka wadi kitari soal katu nyamang ipena digi kutu tari kuna tuju kisara ini nawa yang jelas aja natu mapitan nakara lek kupong Allah ta'ala tiasa ngipong Allah ta'ala mapasilele ya. Sini nasi cuma bikun kehdere dari makanan naro si tongan tu pak kumati tahu iya na pada ya kurang lisu tu masan ampai makadaki lisu ripam masena pong Allah subhanahu wa ta'ala termasuk almarhumnya engkatu amupa kena bawang kecak na bawang agayro wal hajjal mabarur laysa lahu jazaa ilal jannah yaitu haji na tarime pong Allah ta'ala ditugadan na wala kang sangadina surga pamasina pong Allah subhanahu wa ta'ala itu pong Allah ta'ala nabikta makarakada pak pasti tu digagay bata-batayan ya putuki di makarakada memang meloki hatapi terbatas pakuleta kadaha lono jolo mbadika sesematana sesemo lo badiku do ngeso kupure ya nukuya meloki tu apa sesu si wajah do ngeso sekali na pure anu na masamam maniha ya melu ya nama janci memang ya ko pong Allah ta'ala makara digaga wala kan sangadina suruga na tunawala sini na masabi kere untuk itulah dikapak gaga tau dia na mero tama suruga pamasena pong Allah subhanahu wa ta'ala walaupun ya ko biasa ya runtu dito na kadati tama makadami siaga je onrong aku sermon Pak Ustaz dah kudua dan kendo pali alat tu kuduamu dito nak kadamu maka demi kendo alat tu kudumu ada si belaga dah kude si demi Pak dan rina kedua dah sawacu ni kendo ya alat ya ku ya tahu na pur dia sepantas dia na sempaja sini nama sabeke almarhumnya disuri pamasena pong Allah ta'ala ridwan kana malasa ya tu kumalase patai ko sa barmi tungka so mak dulu ya tu dosana gangkan na so dulu ya ku capu ni dosana mak dulu tu di malasamu pa amalak na situ ditatambah tapi dia na tu di midlaw do makara tanapuro malasa mak mati ya dia na dia ro toto pa were pa warakat pa justru ilan na tu ngalino tapa ya deki tu gaga misangi aga ji pape toto na pong Allah ta'ala mengoloi ya yero lah bae pada irisan itu dia mengoloi di gamset perpada ya pape toto kula bae bisalat makon ternyata bisalat dan dimakadayar pong Allah ta'ala adele si adele na walaupun pak kita mata dia na tu pada tapi temak pasilengat tu pong Allah ta'ala digaga tau na pancaji pong Allah ta'ala digaga pak penyaman naling dito meto na sekruki ko de dito gaga tau na pancaji pong Allah ta'ala de na ujiwi ya dito meto na pahang naswa de nulay mancaji ulaw pulo ko de na puray naso sini na masabir makaraka nang itoto were waraka de na jaji yo masarang iya ko meloki iya ko pakita si bawa paringkalinga melo ipake makita maringkalinga lang natutong linota ya bandingi mapasila supahang makada ay deje na dali pong Allah ta'ala waling si di contoh ika kata maparakun rek diga kapa ya sila su ya koruntuk itu masila surang kaya rana almarhumah ya ya telu apa korode
Ya, dapat kan? Kue. Melo pakai pepahangi tahu ya, itu nih. Ya, alhamdulillah. Iya ya rona almarhumah tai gare tapana. Ya, kita. Pada kata itu tapana. Di itu na pada. Nomor 2 de itu tu na pada dalena. Demo pasti dia karisu nak de na pada. Nomor 3 de itu na pada jalan lah. Okoni mono rahasia na Allah Taala. Ya. Jadi ipa perwo ya rupong Allah Taala angkato rahasia na dine rulit dapi. Iya kodene pa ya masalah pa wadingi makutu makasih. Wadingi tangga biasa paling isi dicontoh ya apa? Ibatuna tamaka SMP ma guru nak masalah rak lampe apa mesti masalah rak lampe ki kue semaki. Boleh kiji kampungnya guru nak masalah rak lampe. Mapa mula toni puji-puji wita makun raya. Sini nama sabing kedere. Iya waktu ternyata makumon lo kok SMA rapang. Iya menikah pak bawa dikah cinta putir. Magi mawewe sedih. Apa matandri sirika. Jadi tinele kanele kak tawe. Maka deh. Iku menaji tu nasir deh gaga ciwi-ciwimu. Waktu deh gaga ya sahape deh gaga. Ya. Ternyata angka apa si antaka nggak tahu Nakada dijuru kepada kumur syukur kurma kada ka. Iya kumelo mo kumur sa ka mario ka makada iku ya masiri ka. Sini nama sabing kere gangkana naur suka tahu makada angka je mak aga na pe bale makun re makada makamo ega kumakwe murtapa. Tabayangkan. Sini nama sabing kere najalos kisi kata lenge ya beda kelas kaya kada yan sanggu ka aku aku anjo pelicede naur suka ta dakku aga nasa nakada terlambat ko garik dakku nomor 3 najalo kata dakku moya manitu ya moya manitu assalamualaikum sini nama sambing kere ada ku aga nasa nakada di nama te mata subang li suka lau boleh pakanja kibati ku macam medako tapa ku napuli. Jadi iya ku ni masalah paham nih. Sini nama sabit gadere jadi kotanya apa tu napuji gue maka mu patu ya bicara mulai. Jadi anja tahir aku kata lat tu nak mereka pasti sekolah nak ku tanya apa napuji tiba ku Cina. Inilah rahasianya hidup ya kodene apa iya rawate Dena mencakai pendidiku. Ya, mari biasa ka mangkalinga pengajar. Kada makanja ku magarta itape, makanja tu patusipae. Modi na makanja tape ku makanja misipae. Yang menjadi masalah ku takut majani tape na ditoga karo sipae. Ini menjadi mas. La yanduru ila suwarikum wa amwalakum. Sikasikan jannah tapana taside makun re arone paja ku makanja kue lemak ko di tandri lemak sige ganna waran paramu de na wadingi pacici lopo ko lemak ya aga pena tanga pong Allah Taala iya na pagalu pong Allah Taala liso na pasana-sana na pakanja ki anjingan na iya naritu tau makasingi atina makanja isipana malabi empena walaki yandur ila kulubuku amalaku makanya peringerang ternyata upakanjaki sipaku upalabiri kedoku upatarate sampajaku talumpulammi apa ni makun re masalah kudena talu pamasi pole ripong Allah subhanahu wa ta'ala bapak mula ni macam no ada poda. Ini rahasia. Makanya sini nama sabingkare wadingi milau tulu kepada tarupa tahu sadeki masih nyawata. Tapi koko ki pengalata maka tadi masa dena tu goyang.
de na to. Makanya sini na masabi kada sini na to tahu ang kamanang akataningan na. Ang kataw makatan ni nasba ang kasijin na sogi matan ron rono kur makatan ni cede ko sirul mapo cede ko sirul mapis siron ang kataw tahu ay de ang kana je pagaw tuling kana api yang kana cede lo si masor cede ukiro makatan ni mas sikasikan jana sadiani mas sinyawana ko korton di makatan ni mas tapi koko kipo ngalatang makatan ni mas salama kilino salama ke sermundin na po ngalata iya na si mate pari ngarang ya sini na masabing kedere untuk itulah karena podo mar muhemen cide ceri sistema rigong kana ajak lalu ki nangka tak kalupa ko amatingan ibali bolatan sumpulong mota jelas ko ya tak kalupa we di nang kanilang laudongan bali bolana ya pak saya sebagai imam kelurahan 10 mesigi wakatan di musala upar tanggung jawab kamanang ya jamaah we itu saya bertanggung jawab ka ita naik ka asrimundri kong ka jamaah kupur mati udi util mil laudongan kupur ka masampaja baik engkai tu mo pa la bila bingkai mati wiyar utuh wilau dongin itu ria bareng apa tirongan tak buka di sini jangan masagena penadin pugut di cir mati wilau dongin menyesal magai dena gampat tu mencaji imam apalagi ku imam kelurahan si di kelurahan kata pertanggungjawaban sorimun ditali oleh makanya di parewapa sadi-sadia kita nailada upan nang keluarga tamate nade tasimatai min laudongan itanai ke serimun al aimatu dumana iman itu adalah penjamin najami rigong kana tulini laudongan anak kampuna najami asalamakanna najami tulini laudongan aku mati makanya dulu paya ya kong kata mati mungkin makurat cawan kakariol ko to iya ba ko kowe nama dari itu meni tak bawa tau mati ko amakun rai mati di piji gagai mang petugas syarat padahal matan nak tu pak pinadin ko mati ngitene di pariweng ka kuru tudah yo ya. Ini rahasianya apa ya pak luar biasa bayangkan nih pak ya itu pun masih kalau kujupanda mater ka mencaji kate bahkan bilala magai si selle te milik karena siaga jero galo mapakatan nem los depan nama sekolah memo ko pedi suman cikate bahkan bisa kama bengkele ya we tingkat tungkap wa di juma denang kau digaga kulan nama masjid tapi mapel apa digaga kebersihan ya kebersih denang ka angka sih di waktu mapel ka akur tesera liwa wani pak denang kau jami kosim di sumana pijama we naruntu kasapu kuna kadala anak jadi dilak dan nyandan mapi nak kemakoy mak dunu we mataku tapi de nang kau mundur walaupun matu nairita de nang kau mundur ke dece sini nama sabeng keder magi maka simi matawa kate walaupun naga na pote karena mati imange mendreka mencaji kate nak tahu pak kedua kate baru na bimbi lolo labu kamuruk nadaku de iku manibawan yang penting akad takut untuk ngurus agama pun sini nama sabeng kedere mati imange ya si menri imang masih bayangkan mak bengkel rumah patu tantu atir mak bengkel ka mak bengkel oto ka maci oto ka kosyal komen tapi dinang kana dewo ko masige mak berja sini nama sabeng kedere purero iya kung kau jamu tu pak dena ku acilu dia dena kada makwan tabayangkan puli bilala lau katte puli katte lau imam puli imam mencaji ustaz puli ustaz mencaji imam kalurahan
Bahkan pekerjaan saya yang paling mudah sekarang, ketua tim Armada Safari, salah berjamaah Kabupaten Sidrap dari awal Pak Pil masjid. Keyakinan. Maka dia mawata de pamulan namanan mi jama-jamang itu nak mawata. Ya kong kata puwatan yang ilay mak berjama kusubi ko masige de ya nadina pasay aja namu tajang malik jam sige mu mati ko di mu pasay ipasapa. Ya ko de pa awal-awal nang ka de merjing ipogo ta pas-pasalan. Kanjan na tu ko ipasapasay nerulle. Ya ko mancaji abiasan nih lele bulu tan lele biasa. Iya. Gangkan mancaji biasa, mancaji kebutuhan, majani sadik ko ini pokok nasaba ya perlu landan. Gangkan level tertinggi itu adalah kenikmatan. Ya ko masanan ni sa di pinadina berjama teh ko subuh. Mau halangi lau to magik ang kanyaman di peneding. Inilah rahasianya ibadah. Ya. Sini nama sampai kediri jadi itu bayar makurasara ka DJ nang kagita kumbok lo mak berjama ko subuh nasal tomato winji tu pa stasiun mak berjama subuh ye di manolo di rak magi nakada ya ko tomato mo mon ro boleh itu kan jama ada ko kan jami ko subuh dan tubuh timparu je dak ko tu rahasianya Pak. Jadi takapi saya leta detoga gaga jama-jama desing tapuatan. Paru kata dia kenapa susah ke dena mulai iya na dena pas saya dena susah kan orang parang tu 5 sumbang itu. Padahal beda. Tapi ya kopura ni tahu lah cica makalawo iya naje wah punna itu ngatungan. Iya ne. Sinna masabe kade papara be separi ketujuh natun palmar manci ke DJ napai je tate di kemana di kemagai mancaji biasan itu insyaallah ya. Sini nama sabentu itulah agami uperingerangi orone si banakna nomor sidi ko mateng Pak Mahkot teh megala da wedding ipak kalur nomor sidi mitamuki tu napanya menyama pengala taala si baba si babede ta si bamat ta si bawanuta lisusi napanya menyama pengala taala. Yang kedua mega mopi tu papinya mangina si pengala taala na yan alay. Yang ketiga mumaga macu matuki matu metta gina metta. Jadi wat bisa tu nasaranya we tapi si mata mapikir madicing kuna coba ki pengala taala. Dunia malu nata. Ia lino tu Pak orang bermasalah. Megai warang parang bermasalah tu. Makurang warang parang bermasalah tu. Madisingi masalah tu. Malah sakit lebih-lebih masalah. Sebab lino orang bermasalah memang. Ya. Maklunan mapiha. Sininan. Tahu yang kemana masalah dia. Kudina yang ke masalah. Tabaja kudina baja sangadi. Sikasikan jana. Tahu runtu masalah. Ia tarima madecing itu masalah inak pamak dalari ripong Allah Ta'ala. Ini kata nak kena masalah bisa puji bali bulan anak dah. Kada terakun dek kaji makoi aru si kaji mako si kaji. Aga boleh nanalik gua ko rumpudang. Ya kupung Allah Ta'ala mundri pelatu maka ipun tak dampung sinna tak kali medis. Tapi taya nggak di Cina lino di Cina akhir maka silat dah. Wih tahu lino tinundri mah pisang desi satu nak puji pengalat Allah koki pada terpotong mata pisang karena lino itu. Pada ini tak lupa. Sini nama saya bengkere jadi orang bermasalahnya itu lino kesin itu masalah nelur mi pengalat Allah taraka darajat dene lurangi talamma ilarna tutu di note. Dan ini kata makada mak pasidale ngapongan lata ala jawas. Makasih. Kata tahu we kanjak paji tapana. Wi sama nama je karu dalina. Hai. Kata kiri di situ po nemu undu ya batah kali nak kada teh tahu ba kapasikun rudale des. Iya nih Pak. Sini lah untuk itulah
peringarangi lalana untuk nelolong ngeriur pungan Allah Ta'ala untuk selama di suri kampung tong-tong ta nomor sidi pada makarisuk ya pada makaris tak kerisui atu tungan linota tak kerisui atu tungan akhirat ya. Makanya ku ketakuan ke kalolok ku aja lembuk manji tau kutumbak kita aja ya nah karena itu hadis ya agar hadisnya dua tu tahu di sisa namanya lupa Allah Ta'ala ya dulu nomor sidi tahu kutui nomor dua tahu baki tangai mabila pur di pamasin Allah Ta'ala itu ya sini nama sewa bagadukum lillahi Ta'ala dua tahu nagali pun Allah Ta'ala telai nagali nali mujad dalil tapi nagali tu nomor sidi kullun nawamun panangka kau ya sementara panangka kau mega tindrona aku li sarup pada rasa de bola ayah sepada rasa de bola dilele mi macan rulele mak pasiala su di sakaga kapok watuan ripina di bola dan ini bertentang saya mukura tu malan tu makai makanya sino sabi ya purna na tuju seren naso ketenjer kade Pak Ustaz lauki je latu kan jono lauki jono latu kan nurita oh me kana nuriku ya waktu na 5 April ka aku masigi mo je aga na pokok sumpulno ko dito na kudanga miki mite Pak si Pak Naliro teh bahkan mawe pe aga kemana ku meje pe mas pabuti koron sapu kedua ku sapu maka jewi karena aku bi maje ku digana teh majame tu ku de tahu patu agak punah ini rahasia di sana rekim mana kade wi tak panuriku ndak boleh ke jeron nuriku itu dah dunia mana kalau ku jor batu kayak nurita oke pura muka je cuma bicara bapak nana tidak pak ku nabi tak mau bicara maka demi muka iya wae mana semoga ji pura mak bicara ter sini nama sabire gangkana napurana sekot tu boleh tapi ya ku melu tambah ya tambah ibu dah ku ya dah bisa tambah ibu itu kayak itu buka duit kami ya dia mulai puan memang nak makare sekot nak kare pura muji tu baca ina dia aja masagena tu lalang emola tapi ya tu ku cabbo kipa angka memang masalah tu dicabbo memang aja magai ucapbo iya anak kalau lo melo tu kan iya nih tahu kutu na baki tanga ini na pada rasa de sini na masa bengkade lawitan umpu ulang o siko umpu na ulang iya matu watuloy ya burero pakanjaki pengujuku sini na masa bengkade toli milau dong aku lalang nak palat tu kurboleh pas udah pihak deng menrek deme menoleh anak kade pamulang dak kuya kung kepak galagalok kono monroi ko tak pauji kai baca ni Pak dongan Nabi Musa kumilu mengulu ku Firaun ada kisah Rabbi sahli sadri wa yassir amli wa uqdatam min lisani tamusu yang ngak wirik kadaku pas sudah pihak pangat-pangat Pak dongan nasi dene tari rolo baca ali pupu tek tetur ripusina tame tu buka anyuar rilangi puratip pada wang kariulum sini nama sambil kadire gato-gato assalamualaikum alaikum weh dulu pas di piradi kun ke Pak Ustaz joka-joka dah kepala nih itu tadi sini nama sambil kadire gak akan taman kaya pelik bapak nak kada angkamu pi kotu ya waktu rumpu sapina ada aku purnomi mas sampaja dan nemde bayangkan sapina napa tuju aja nak tengi namo dia nami tahu-tahu makara takut mateka nak katulu ngak malaikat nasila nak katu badi pakutana titih bayangkan nih dende perasaan ke kotu rumpu ya
na dina sampaja mari ta sampaja jogo sini nama sabi kedere nakada obini ya nobine nakada dia bicara ko yo Pak Ustaz sini nama sabi kedere pabayarkan ko bida-bida bicara makada nagal di pung Allah taala karaka angka je makwe surong ngaen bilalang wih nakaburina kari Pak Ustaz aja lalu ribu betum bawa ngak dak Muhammad dirasai Pak Don tiba-tiba memang ngaji jadi kung kagai bata-bata ide sitang ngana akalang ukot ikalan sitang ko bata-bata dewa pega Pak Ustaz tapi melo ka kasih ya tu anakku melo ka irin ringan aku lori medicine ya tu mau mata lumata itu lingka mati kuke makai tomaton na narandong manasaga tomaton mo to lima medicine lumate tite repo me tu nasa malinga aku ay de ang kamoti asing ay aja Pak Ustaz di sisi aja na melo dak ang kamoje digatan di rumah dia makadai neneta lele bulu terlele besang nak temi mak biasa kon maca ya matu makada taru-taru na mi pong Allah taala deler roba ternyata mau taru-taru na pong Allah taala reba ya ko mecino mi penadita ya gangkon lem ya napa titik remahku aku katau matandre-tandre ngan nami papance hingga paladan ya itu san kedin mana taruh-taruh na pong Allah taala na roba tahu ya iya deh nerule roba iya ko ini naweter roba iya ko melumuki roba insyaallah na tulungi pong Allah pada nawasan ya ko deh tuh roba itu 5 tinre ko subui tabawa mati itu yang kali saja yang kali maka salatu khairum minan naum nesatu pibatun maka masarulab bilai masigi ne munre matindro lagi paham di masarulab di munre matindro isinna masa untuk itulah mumpun na pindrang mo pipong Allah taala sunga situngatungan untuk Pak Idi salangnya aja kita masalah paham masih surang itu kilalang nagan di nawat dilapai ya kung katau makada ya aku makanya tuh aku kilalang nagame 2 tu tahu sila daru tu baman suruga nomor sidi tahu mak buru-buru na pandangin tinggi pada narupa tahu nomor 2 tahu mak gau bawang telah mak gau bawang nesa je saran na pugo ti na kadang-kadang je gaurang amin gaurang Pak misani salam pugo ti iris saja DC dia aja boleh tulis pagau jika aja mulai masam pajang itu tak bekan bu sini nama sabi yang kadang iya ya sepatah go bawang innahu la yuflihu dalu de namle mita de tak go bawang ngelin ya nisa salah na pugo nisa de de namle pugo iya ya sange masih Pak sigili almarhum insyaallah de ni gaga kurir sang itu di almarhum atau kanjamu ya ko mati ki panah karate ay yaroyanu mate ponemo makka yaroyanu mate Pak beri jamakmu yaroyanu mate malabomu iya na ya sange ilma tulimuba magai sifat nepuk bais terparji tanto sekeluarga insyaallah tulimuba naurusui agama na pun coba kare ketau de makan jamate ilma pede de pejede ilma titalam memang nih ukari mundur rasanya Pak makanya kendo toki je melodin itu mati ya. Di tempat itu masalah waktu tu bawang Pak Haji makan masalah waktu tu bawang matinya dia dari semakar mage tanah napakin apa sirun tu pemamak ya jelas tak kuragai mani bat tilau dong tak dalari di Allah taala napa si bawa ki mati ron madisi sinna masabe ya pada apa Pak Ustaz maka rupi gertak bainina jadi tananya nak Pak Ustaz ya mator baini tamato ko serengunri ada kubalun tentu peko yasan peko ni kota me suruga baini mudi minta suruga ko jaji ga kira dia na jaji ni kan apa pu baini tamera na ka bainina na tama suruga lakenna ya tumatu punulakan
mana kung kakalo mate katuto nak dar mate dia na tu bayi na matu kosan nekik kumana pisulu ya. Tapi dia nama dipersoalkan itu magai buci mia tempe nak tanah di mana batin puji bayi dia nama salah tak pau puji ina rampai dene pahi uno dene na pahi gana makara deji gaga tau majatapan kusuruga dituga gato maka majalan ralina kusuruga yami kok kirana ka ajan musapa tau garata ya pak makanya deki tuga gata macina madesi na kumati dengan cara ya karesui patung-patung di nama dia kajaja sini nama sampai kadare makada kanung dua tu sifat na pabukong kipong Allah Ta'ala na tong katuri libo na yatane nomor sidi sifat asak barakat asabru ala ta'atah di taulay mas sempajangi ko digaga sifat asak barakat tamulay asabru ala maksiati ditutun di salay rapi maling pong Allah Ta'ala ko tanpa senang-senangi ko di na to sabarat as-sabru la musibati ditutul li sabara ko coba kipong Allah Ta'ala ko dito sabara iya ko si runtun niya taloy sabara sabara pugoy pasurana sabara niniri papisangkana sabara terimi pacubana iya na terjadi syukur tungat-tungat iya na dua sifat sini na sila may bikukere jadi dua sifat na pabokong ikipong Allah Ta'ala untuk turilibon na yatanayme untuk pasilineran go na puri pong Allah Ta'ala ya gangkan na isalang dapi si di waktu na tomate lisuki masana-sana makanya nabita dena mariga kata sapa papedesin na pong Allah Ta'ala ko ilin ya demu tulirikin na tulimban di majeng tapi ya komeki runti papenya matunga-tungan na mate lalo ki jolo na sebab deno kolino na taro ukumelino ya karis jadi itu ko mate pak tau dia na mate tau tunga-tunganya ipanya dia laca susah tu senang-senang tapi ya ko dia na makanya batena tuo mapamulai ilmu tuli itanay mataru itu ampai tau riolota na pak biasa kada pitumpan ni situ turun tuli loki mi puiman baca ibani baca doa selamat pitungas mare iya pitungas soe pak ya dene pestirah itanai matar si dimo pakutana den li bali tana kumati de gaga patun itanai iya na tunan kiasa baca doa pitungas so angkamo pada nun lain salokun ni mering-mering sapak doangan na tau tuwe nala si tewan di patah pulau na pak okiri persatu ngatung nadapi wan siratuna nara sinenet wan siratuna agas tilana mapalepa ajar istilan tor kerja sadde istilan malepa wa mapalepa wan ni digaga lepa wan ni na ko mate ngi salama tuki ilau dong mataru purani na pala sinar wan ni siratuna magreini mo binitaw makulu Allah masikri nasa purani palepa wan ni nenem berarti pajan itilau dong dina kuharo ya makanya semua kita masih kiri makanya atau mau bikin dari sebagai cara aja tepalik pak wanif digaga indo ambu pumalinota tenrulim pada di sini atau limban di macing digaga wala makanya dingkai tumu pabu peringarang nomor sidu peringarang iki di macawa-cawina tak kuragaiwi nama senang anak ta boboki bantuki ilalna tutung linota idi anake tecinongi pinadit tapanya menyamang itu matok tanamon mani mecipi atau tutung linota apa iya kok itu matok tatu madosa yana tu ya sama betul tangi namu mani di kamar digaka makotore di tematawe ya kongka anak tata ceca ajak lalu tapalat tu ilalang tapan rasa-rasa tu ijat tamadosa toki ya dampengan itu nilau dari Allah Ta'ala itu pemanangnya kang anak ko pa amoy bisay pitulik ko salo wijata to jadi dia nama di lemurnya maka ipasilang tu paesang wija-wija dia nama dia kong kamadecing kade maka ya rumah decing dia ni jampang ai den
kesalalupuk tasale rana kuidi tilau dong mage ya kita orangi kota pupat di napo susah tu bijata dino akhirat temadici ya kung kata madosa kudu tu pajajenna lino na salaitoni akhirat temadici digaga tau minum kita na matoke serimundri ya we renung boleh wija takko pakai daliku wija magi na di mancaji susah kuar sini nama sabi kadere jadi kunci napa upahan mo to keluarga ta makada mabassa madas mabassa masumba madas sedekah pak berjama makanja sipan nama bassa tapi di nawadi makor makada ilam panir nasba suku mo di Cina na jokade tilalau doang ni ya apa salama mati indukku denang kana dewa sedekang ku juma kalamanna dosa rupiah sisa buntu alena sa keluarga si batu matau dan lain sebagainya wariala kuncinya sisa buntu warialaku sisa untuk iya sa keluarga itu cedemi tapi al ibaqaw wal amaliya kung ka amala turi pananungan amo cedemi bakto tu ya tugakai ya to kung kadosa pokok cede mabicumi tapi itane pokok gangkan nama lupa tu 5 pakku tu nagama. Jadi kadang-kadang tu banyak, wih, kami dosa bi. Dia nak kana mega. Nyapo teh almarhum 50 sabuira malapi mapasini kadingasan. Itana na lupa. Kedua pura ki masampai ajak lalu Pak. Ini ajak lalu. Nade na makanja sampajali mawatuta. Ya bona ubahas ke masjid raya di peringaran ki pero ubahas to kriyor makada isa na sampajange nomor sidi salatul zikri peringaran ya na makanja sampajana tet makanja peringaran jadi kung kato makanja sampajana mu mangaru aja to mutasil peringaran ini manibatan nakada DJ wilorang majawi lorang main ya salat sampajange peringaran jadi itu tuh makanya sempajan masyarakat napas apa iya nabah teh makanya peringaran salah aja menjamali non dito saya tu nak kada kopi meritu malu galung itu malalar reban si tema manitan napur nak batta ya jadi coba bisa lepas puran dia tuh tuh makanya salah ya tuh di malu mu itu agak mata si dapet keluarga ta tutah kalu pertapak batte sudah peni juru tapi aja tetap kalau pala bini ku sudah peki tingerang sampajange daripada tak moto ki mas sampajange tingerang ina ir denal tu kira-kira 7 tepat terus ni jolo iya tu sari ku mangi ya lupa ini matu ku tu sama sampanya salat tu disikir sampajange parengar nomor 2 sana sampajange kedu Allah san ya ku makanja sampajana teh aja nantas makanja kedu na itu peturi rukun kata lektu kena nak kada pas sampajanmu kada kada oke aja bicara segi mu pecan mage nisai makar tau makanja peringaranna makanja kedu nomor 3 bisa sampajange ada jadi kutu mas sampaja tu Pak makanya peringarangi biasa ya gitu teh mas sampaja sunnah tu 5 ki muji tinun narap aja dina kutu mas sampaja sunnah kehidupan lillah sampajange ada ya ku makanja batena teh mas sampajang makanja batena mak kada-kada kan di memang nerun tu maka engkara na samanna para kadene jul nang kane juju kalulung kemana kak dukung kana makanja batin makara-kara tu ya kota makan talu sana makanja paringarana iya na makanja paringarana teh na sebab sampajang maringerah kumeloi mate lo ni gare paringaran kota pas sampajang me mate tabace gare la ilaha illallah kada deje nang kana degaga ya tumba gitu tapi yo kota dena sampajang mate lo ni gare paringaran aga na maliang iya mani mang banga yulingan
pura aja runtuh iralinga ko anak na de pajero adape iya man yan den dapat dewasa dia pejampang kan adape baca la ilaha illallah baca la ilaha bagi di makan ya peringeran so di makan ya sumpah sini makan ya kidona ya sini masuk iya ko makan ya sampajange makan ya kidona makan ya batena makada makadani te sampajange pak guncina sini na dicingi iya jajangi akalang minato tahun iya akalange jaje sipa emak pak batu gangkana ulawang mamaku salake mananaki iya nana sabari nilolongang wal akibatu lil muttaqin na capur ki deci ilarna tutung dinota apa di tempat itu sini masabi mungkin ya nakapangarada seperingar maka paru-parutukan ini tenapuduh napa berakai pun Allah subhanahu wa ta'ala ngangkan insyaallah tak dampang tak kalau biasa itu ya peringerang maka ia tukung kata mati menasang kadapir tenapuduh ukilur mau kebila dapir sirik naban ni matasya ka kumarjalah penrang maka daka ia tukung kata mati pasti kadapir di sakaramet taga tanah puluh meta mananang kadapir atau mabila Allah mati mandaya bali pita na baca jadi ruang kalingan telepon ka tahu oh 377 telepon oh yan kulit ko halo pastas iya pada jadi sudut pepe matasya kita mati nakal bali pita na bawang itu tonte matasya uang kalinga sa day makada aja na yer mo bi aja ganan nalalangam may mahawan ni Rumo. Di na marigana mati. Ampe ya pasapasangat tu ya kung kataw matalipo aja lang tanan na sa di na kudi panawuni teh happy. Uang kalingopi. Makareta ipin ninyo lo pa ustaz bahatali itu gare nana bau pa uang kalinga kutunang imanan na. Ini tahu dega pa makura pa nagamana. Amo makaraka mati tayo baje. Ya kode na dati watuna. La yastahirun man kamana yara pupat dilada kenal leung hanasa ngampai ilele iya aja nape ni pau ini rahasianya Pak sini nama sebakanya tanam bodoh pong Allah Ta'ala nasalipuri barengi gangkan insyaallah pada matanang atutu ngelinuta matanang atutu herat aja tapuji susai ali tailal natutu akkarisha makibawang siaga pura napat tentu pong Allah Ta'ala dinawat dinaparabiyatu tali tutui aleta tapi kon petutur pong Allah Ta'ala malasa sabara manitarime angka di Cina yaitu fa'inna lamas dosa kon petutur pong Allah Ta'ala dina makanja tapata dituna mita majati ya kumate ni makanja ni dengan sara pugo ipasuronna niniri pa pisangkana takinin nawa madece mungkin ya nada seperingatan tanah purun Pak barakat pong Allah Ta'ala